Gagauziya Halk Topluşun cümnä okumaklarında laf gitti üç kanon için: Bakannık komiteti için, kanonun 39-cu statyasının diişilmekleri için, Gagauziya Halk Topluşu deputatın statusu için hem Gagauziyanın Bakannık komitetin 23-cü statyasının diişilmesi için. Bu kanonnarı Gagauziyanın başkanı imzalamadı hem yolladı onnarı geeri kanon kuran organına. Herzamanki reglament, imunitet hem deputat etikası komissiyasının başı Mihail Jelezoglo nışannadı, ani o kanonnarı, angılarını inkär etti başkan, yollandırıldılar Halk Topluşun maasuz komissiyasına. 10 günün süresindä çıkışlarını yapsınnar hem versinnär prezidiuma. O verecek kanonnarı Halk Topluşuna. Deputatlar da kendi sırasında lääzım olaceklar başkanın inkär imzasını ensesinnär. Это требование к Lääzım olacek 22 ses, deyni deputatlar hep o kanonu kablederlär, angısı kabledilmiş baba mart ayın 18-indä. Başkan lääzımdı onu imzalasın, ama inkär etti. İlk kanona görä bir sıra sorum Bakannık komitetin kandidatlarından isteerlär. Birkaç diişilmäk olacek Bakannık komitetin içindeliindä dä. Частью первой статьи 74-ой. Bu soruşa görä kendi bakışını açıkladı Gagauziya Halk Topluşun başın yardımcısı Georgiy Leço. O nışannadı, ani deputatlar kuşku hepsi argumentleri sesledilär, angılarını başkan söledi. Наша цель как раз-таки заключалась Kanonnar, angıları hazırlandılar, içindelii hem maanaları kabledilmedilär hem annaşılmadılar. Bizim neetimiz sıralamaa ilişkilerimizi iki kuvedin, Halk Topluşun hem Bakannık komitetin aralarında. Olsun ölä koşullar, ki iki kuvettä duran iş sırasında kanon sınırlarını sade kullansınnar. Bän sanêrım, ani deputat korpusu enidän bu teklifleri Topluşun oturuşunda açıklayaceklar. Umutlanêrım, ani bizim seslär enseyeceklär başkanın inkär imzasını. Сейчас эти предложения вновь. Gagauziya Halk Topluşun başın yardımcısı Aleksandr Tarnavskiy sayêr, ani deputatlar lääzım herbir Bakannık komitetin azasını birär-birär seçsinnär. Я был одним из тех, как вы помните, который защищал, что Bän te o deputatların arasındayım, kim sölärdi, ani Bakannık komitetin azalarını bir kettä lääzım ayırmaa. Sora Bakannık komitetin azaları bizim için laf çıkardılar, ki bizi ayırmasınnar. Çoyumuzda oldu bölä oluşlar. Herliim birdän Bakannık komitetini şindi dä ayırarsaydık, var nicä seçim bölümnerdä genä bölä oluşlar olsun. Herbirini ayırı lääzım seçelim. Ozaman Gagauziya Halk Topluşun deputatları Bakannık komitetin herbir azası için sorumnu olaceklar. Потому что будет тогда обратная связь и внутренняя ответственность между членом исполнительного комитета и депутатом Народного собрания. Deputatlar Bakannık komiteti için kanonunda yazdılar, ani Bakannık komitetin azaları lääzım bilsin gagauz dilini. Мы не говорим о переходе на гагаузский. Biz sölämeeriz, ani sade gagauz dilindä işlemää. Sayêrız, ani kuvetçilerdän başka sorumnar da. Bu sayıya gagauz dili bilmesi dä girer. Не знание, а на уровне владения. Kendi bakışını gagauz dili için açıkladı Kıpçak küüyün primarı Oleg Gorizan. Herliim bizim dilimiz bizä diilseydi lääzım, o lääzım olmayacek Kişinövda, Moskvada hem Berlindä. Kim isteyecek lafetmää gagauz dilindä, herliim biz kendimiz onda lafetmärseydik. Cümnä aktivisti Mihail Vlah sayêr, ani deputatlar hem Bakannık komiteti lääzım bilsinnär hem ilerletsinnär gagauz dilini. Onuştan da kuruldu avtonomiyamız. Biz ulojeniyada hiç savaşmêêrız biçmää rus dili ya da moldova dili. Panayıra gidersiniz, orada hepsi dillär üüsek burada bizdä. Nicä söledi Mihail Nikolaeviç. Ama burada, saygılı dostlar, siz lääzım üüsek uura kaldırasınız bizim ana dilimizi. Ötsün bu ana dilimiz hem Bakannık komitettä, hem Halk Topluşta. Onun için bän isteerim danışmaa hepsi deputatlara geçmää veto. Ensemää deyni başkanın inkär imzasını Gagauziya Halk Topluşun deputatları 22 ses lääzım toplasınnar. Marina Topal, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.